Noj qab nyob zoo cov niam cov txiv, cov phooj ywg cov kwv tij sawv daws. Hnub no tus tij laug no mus tsev ces nws pom peb nug nws noj ib pluag mov ua zaum kawg nws pais tsev. Ces peb tuaj nrog nws noj ib pluag mov tu moo na, mus tsev ob peb hnub mus noj peb caug ces mam li rov qab sib ntsib xwb. Ib nab khoom, npaj tau khoom txhua tag li na. Noj mov tag ces ib pliag 7 moo ces pais tsev li xwb lawm. Txob sab tim peb los kim kawg cov phooj ywg na. Tsis txaus me ntses na, ib thauv me me no yog peb Nyab Laj yog 50,000 nyiaj dab laj na, ces yog nyiaj dollar ces poob txog 3 dos na, txog 3 dos nyiaj dollar na. Peb noj mov tsis muaj dab tsi na, nws mus tsev ces lam noj ib pluag me me haus npias qhuav qhuav xwb na. Nej ib txhia phooj ywg nej tsis nyiam haus npias na, tab sis peb haus ces kuj yaum nej na. Koj yuav mus tsev koj tseem haus npias ces haus ib thauv mus tsev ob peb los noj tshiab muaj dab tsi peb mam li ntsib pem tsev na. Yaum cov phooj ywg sawv daws haus npias na. Cov no xyuab na, no ib qho nqaij xyaw dib iab, cov no ces yog dib quav tsuag na. Cov no yog ib cov txob ntsim kawg nkaus na. Cov no cov txob toj nyob toj siab li muaj na, nyob chaw qis no tsis muaj na. Ces lawv yuav toj siab tuaj ces kim kawg na. Ib thauv me me, thauv me me os, kuv muab rau nej saib nrad ces yog 3 dos na. Ces peb nyob peb nyiaj Nyab Laj ces yog 50,000 na. Thauv me 3 dos mas kim kawg nkaus na. Nyob pem tsev yus de ces twb tsis poob 3 nas this twb de tau ib thauv na. Ib tug mus ceb mas yus sib kub kuj mas no tso tseem tshuav ob peb tug pue thiab mas yus xav tias twb yeej tag ntsis ib yam tsis thaum no tshiab na. Nyias mus nyias sau nws khaub ncaws tuaj khiav tag ces tshuav yus ib tug yus xav tom qab li ua ntshe. Peb thaum cov phooj ywg zoo nyob ke ko seb, yog ib phooj puab mus tsev tag yus lub sab nyob tsis tuag yus tsis xav nyob ke yus xav mus tsev no mas yus nyob los ib txhia zaj los yus tsis luaj twg no mas yog lub sij hawm, lub sij hawm tau lwm tau cov phooj ywg haus muaj lub sij hawm dua los peb mam rov sib ntsib dua ne. Tuaj peb quas yog ib yam. Cov phooj ywg na, txog sij hawm lawm na ces tsam no tsaus ntuj lawm. Tsaus ntuj kawg lawm, thaij me tsis pum. Tsam no nyob ntawm peb Nyab Laj no ces 5 moos ntau na. 5 moos 40 nkaus na. 5 moos 40 tab sis tsaus ntuj kawg li na. Ces tus phooj ywg mus tsev, peb noj mov tas ces nws pais tsev lawm. Tsaus ntuj kawg li ces lub tsheb mus no pem peb ces muaj ob lub na, ib lub mus thaum 5 moos yuav tsaus ntuj, ib yam tsam no na, tab tom dub no, Ho ib lub mus ib pliag 7 moo na, 7 moo 15 ces lub mus ua qab zog ces 7 moo 15 nws mam los na. Tsam no ces lub 5 moo 30 ces 5 moo ntau, yuav muaj 6 moo ntawd ces nws twb los na. Tus phooj ywg no mus tsev tiag tiag li na. Sawv daws tuaj nyob, sawv daws tuaj nyob tau muaj plaub tsib lub xyoo ua ke no ces mus tsev kuj nyuaj siab kawg na. Ua lum rau lub koom ti teb hoo no ces tuaj nrog kuv nyob hauv fooj na. Nws yuav pais tsev ces peb sawv daws nyob kuj nyuaj siab kawg li na. Tsheb los lawm ces tsheb hu xov tooj na, ces npaj zoj zeeg txhua qhov no ces pais li xwb na. Pem na, tsheb los pem no, los nres pem ces pais rau pem ces yeej mus li xwb na. Sawv daws tuaj nyob ua ke li no, ib txwm yuav pais tsev mas kuj ua rau sawv daws ntxhov siab kawg li na cov phooj ywg. No, tus kwv no xa mus rau pem kev na, txhua qhov ntau lawm ces tab xa mus rau pem kev na. Nyob plaub tsib lub xyoo no ces txhua qhov kuj ntau kawg li. Ib co tub hluas xwb na, cug mus ua nyab xwb na, cug mus ua nyab niam txiv sau khaub ncaws tib si rau xwb na. Sawv daws tuaj nyob no ces ib tug mus tsev no kuj dag siab kawg lawm, cov phooj ywg kuj tuaj saib coob kawg nkaus na. Nyab Laj tab tom hu na. Ib tug mus tsev lawm ces sawv daws kuj tuaj coob kawg na. Mus tiag tiag li lawm cov phooj ywg, tu siab kawg li na. Kuv kuj nrog nws ncho tes tag nws mam li pais na, mus zoo cuag lawm. Npuas ntxaub yog. Yuav pais tsev na. Yuav mus dhau ces kuv tsis thaij qhov yog nce tsheb rau nej cov phooj ywg saib los txhob xav li cas na. Tsaus ntuj li, xov tooj ces tsis pom kev na. Ces yog pais tsev ces kuv mus tsev thiab. Yuav mus ua mov poj niam noj na, poj niam tsis tau hauj lwm los na. 7 moo tam sim no, poj niam tsis tau hauj lwm los. Ces ntsib nej phooj ywg li no na, nyob zoo sawv daws na.